Bonswar, i en plezir pour prezant sa bilten nouvel pour sa Mardi le 25 Zilyet. Parey labitid, nou vwar bann gran tit pour konmanse. Dan bilten tanto, Sef Deta Mazor Lafors Defans Jean Attala in dir 15 ofisye larme pa sipoze koz dimal ou menas sivilyen avek zarm. Sa letan i ti pe reponn kestyon dirizan lopozisyon dan Lasanble Nasyonal lo lapros zofisye Lafors Defans anver sivilyen pandan bann loperasyon. Minis pour Transpor Anthony Derjacques in dir ki pozisyon finansyel Air Seychelles in amelyor en kantite pandan sa dernyen 2 an, kot son det i aprezan 29.3 milyon dolar, sorti 146 milyon an 2020. Bann letablisman touristik ek operater yot i met devan zot konsern lo taks lanvironnman ki bann viziter pou ekspekte konmans peye apartir le 1er Out, e la sa regilasyon pe reganny diskite. Servis prizon ansanm avek Liniversite Sesel i fasilit en sesyon lo restorasyon lazistis pour bann zofisye prizon e zofisye lapolis, en sesyon ki'n konsantre lo reabilitasyon bann kondannen atraver rekonsilyasyon ek bann viktim e lakominote. Nou vwar bilten an detay aprezan. Sef Deta Mazor Lafors Defans Jean Attala in dir ki en zofisye larme pa sipoze koz dimal ou menas sivilyen avek zarm. In dir sa an repons en private notice question ki dirizan lopozisyon in demande dan Lasanble Nasyonal ozordi. Pour reponn kestyon bann manm Lasanble, ti Minis pour Zafer Entern Errol Fonseka e Sef Deta Mazor Kolonel Jean Attala, zofisye sinyor Lyetnan Kolonel Alain Pierre ti osi prezan. Pour kestyon PNQ, dirizan lopozisyon Sebastien Pillay ti anvi konnen ki fason en solda i devret azir anver en sivilyen pandan en loperasyon. Sef Deta Mazor Kolonel Jean Attala ti reponn sa premye kestyon e sa apre ti swiv par lezot kestyon sorti kot bann manm US, ti annan zis en kestyon sorti lo kote LDS. Eski Minis i kapab dir nou ki fason en solda i devret azir, an dot mo, rules of engagement, anver en sivilyen pandan en loperasyon, e a ki lenstans en solda i kapab servi zarm ek en sivilyen, ouswa menm menas en sivilyen avek zarm? Solda dan en kad operasyonnel i kapab fer fas avek bann sivilyen dan kad bann loperasyon Aid to Civil Authority, Aid to Civil Power, e dan kad Sesel avek nouvo lamannman dan lalwa, notaman Constitution of Republic of Seychelles 10th Amendment Act 2022, Lafors Defans i mandate legalman pour travay avek lezot lazans dan kad sekirite piblik, proteksyon lanvironnman, sekirite maritim, eksetera. Normalman, kan solda pe fer son travay, i pa sipoze servi son zarm pour koz dimal ou menas okenn sivilyen. Dan ka kot solda i travay avek lapolis, sa i ganny konsidere konman en loperasyon lapolis e zofisye militer i akt dan en rol sipor. Lefe ki en loperasyon lapolis, alors i normal ki tou aksyon ki pou fer avek zarm, nou pe term li rules of engagement dan sa ka, i ganny gide par Police Force Act, seksyon 33, ki koz lo power to use firearms. Diran zot dernyen loperasyon ki zot in fer Corgat Estate parmi en kominote sivilyen, nou konnen ki i annan en sivilyen, sa ki ou apel en innocent bystander, ki ti pe sorti anler kot son ser, ti pe desann anba kot son tantin. In ganny blese dan son lebra avek sa ki mon krwar in ganny dekrir konman en grenad karoutsou anti-rayot. Eski sa i en prosedir normal e korek pour zot unleash en tel firearm, en tel zouti omilye en kominote kot sivilyen, bystanders i ganny blese? I annan bann sitiasyon dan bann ghetto kot keksoz i anflanmen. E i toutafe normal pour en manm lafors lapolis, siporte menm si i annan militer parmi zot, pour pran serten aksyon dapre escalation sa sitiasyon. Si i neseser pour zot servi en rubber bullet, en rubber discharger, napa okenn problenm ek sa, zot pou bezwen kapab fer sa. Menm lo North Island nou war solda avek AK-47 pe deal ek travayer. AK-47 i la devan travayer. Eski sa pa entimidasyon? Mon dakor ek ou. Ler ou annan en weapons ek ou, ou bezwen en pti pe discreet osi, mannyer ou pe handle weapon, mannyer ou pe tenir li. So tousala i enportan, e i pa zis en kote, en lot kote. So sa bann keksoz i enportan, me selman anmenmtan en zofisye normal pour li annan son weapon ek li. Konbyen konplent ki'n vin devan kot ou biro, Minis ki ansarz lapolis, ki'n vin devan kot Lafors Defans, kot dimoun in ganny abize par bann solda? Mon napa statistik avek mwan ozordi pour dir ou konbyen rapor ki'n arive. Si zanmen nou pe partisip dan loperasyon ki inevitab pour nou pa bat avek sivilyen kot nou operate, e i pou neseserman ki pou annan bann clash ki pou arive, e serten dimoun pou santi zot agrave par lafason ki loperasyon pe marse, swa zot annan rezon, swa zot annan tor, me zot depoz zot konplent kot Lafors Defans, zot fer zot rapor, e tou rapor ki depoz avek biro konplent kot Lafors Defans, i ganny deal avek, i ganny investigate, depandan nivo sa konplent ki ganny mete. Si Sef Lafors Defans i war ki sa konplent i bezwen ganny en Board of Investigation lo son gravite, i ava apwent en Board of Investigation of Inquiry pour gete, bann manm ki lo la zot ava gete bann facts sa lensidan e rekomann bann aksyon neseser ki devret ganny pran avek bann manm ki'n partisip dan sa loperasyon, swa zot ganny aksyon disipliner, en reprimann, ou menm pa neseserman en aksyon avek bann manm, me rekomande ki mannyer loperasyon i devret ganny fer dan lefitir pour adres bann shortcomings kekfwa ki bann dimoun in war dan serten loperasyon. Minis pour Transpor, Anthony Derjacques, in dir ki performans Air Seychelles pe depas son plan 5 an. Minis Derjacques i azoute ki sa lakonpannyen i annan sa kapasite pour repey son bann det e lezot lobligasyon finansyel. An realite, son pozisyon finansyel in amelyore en kantite pandan sa dernyen 2 an. Minis Derjacques ti pe koz pandan sesyon reponn kestyon dan Lasanble Nasyonal bomaten. Eski Minis pour Transpor i kapab enform Lasanble ozordi ki sitiasyon finansyel Air Seychelles? Mersi. I bon konstate ki Air Seychelles pe mentenir son langazman kot son det pe ganny peye regilyerman e la an Zen 2023, det Air Seychelles in redwir pour ariv en sonm selman 29.3 milyon dolar. Dan sa 29.3 milyon dolar, 14.6 i pour Nouvobanq e 14.7 milyon i pour Gouvernman Sesel. Sa i sa 13 milyon dolar ki Gouvernman ti peye pour aste det ki sa lakonpannyen ti annan avek Etihad, e 1.7 milyon dolar lo lentere, e fre administratif pour Trade Bank, TDB, ki Air Seychelles i dwa a sa moman. Lafen Zen 2023, valer lakonpannyen, savedir Air Seychelles, i 24.5 milyon dolar. Rezilta pozitiv ki vedir ki lakonpannyen i solvent, kot son assets i plis ki son liabilities. Savedir son pozisyon finansyel in amelyore par 109.5 milyon dolar dan sa dernyen 2 an. Mon anvi anonse ki performans Air Seychelles i pe depas son plan 5 an. An 2022, Air Seychelles in fer profi, P&L profit, 8.4 milyon dolar. Sa i profi deklare apre odit. An ekoutan zot bann deliberasyon, si mon ti a kontan konnen si zot bann staff in gannyen sa logmantasyon 10%, oubyen zot dan prosedir pour esper en pe letan, ziska ler stabilize. Parey mon ti eksplike oparavan, Air Seychelles i dan sa proze right now, nou bezwen esper nou fini fer profi avan ler nou fer restriktirasyon, mon krwar i normal. So after la, parey nou war ki in ganny odite, nou'n fer profi, la prezan nou kapab move to the next step pour nou fer sa restriktirasyon saler. Ok? So, pour reponn ou kestyon vreman, parey mon'n dir avan, en full restriksyon saler pe ganny deroule la pour le moman, en legzersis ki pe ganny deroule, tou bann louvraz, menm pour nou fer sir ki si ti annan fot avan ki'n ganny haze, pe reganny, what we call haze, pe reganny zot bann pwen, pe ganny mete dan latab. Apre ler i fini, i pou ganny prezante avek sa konsiltan ki nou pe servi. E la kot ou war aprezan, responsableman kot nou pou kapab war vreman, akoz ou bezwen mazinen annan de trwa keksoz ki nou bezwen konsidere. I annan direktiv PMC, nou annan en commercial entity, nou bezwen get nou competitiveness against the market currently, e nou bezwen gete kwa ki nou kapab vreman peye dapre sa model ki nou pe run. Nou bezwen osi mazin sa diskisyon ki ti ganny deroule avan dan Lasanble, ler zot tou zot ti form part of it, kot nou annan de trwa lobzektif, fer sir ki lakonpannyen i ganny sove, i vin soutenab. E tou son bann unit also, e it was very particular ki sa bann unit osi, i fer sir ki zot osi zot fer byen. Kot one unit, particularly ler nou kapab met sa de flying unit ansanm, i pa pe burden what we call the ground handling services. Ok? So tousala i marye. Bann letablisman touristik e operater bann yot i dir ki zot pa dakor avek sa modalite taks lanvironnman. Sa i sa taks ki bann viziter pou ekspekte konmans peye apartir le 1er Out. Swivan sa, Minister Finans in pran desizyon pour rediskit fason ki pou ganny enplimante. Sa diskisyon lo sa size ti fer yer apremidi kot lasal konferans STC. Se boner sa mwan ki gouvernman ti anonse ki zot pe al enplimant en Tourism Environmental Sustainability Levy ki parey en form taks. Sa taks i en larzan ki gouvernman pe anmase pour met dan bann proze lanvironnman. E zot in idantifye bann proze sanzman klima ki pou benefisye avek sa larzan ki pou ede redwir bann lefe negatif ki tourizm i anmennen. Ki mannyer i ti pou marse? Sak viziter pou bezwen pey en larzan par personn e par lannwit. Sa i 25 roupi pour bann pti letablisman, 75 roupi pour bann letablisman mwayen e 100 roupi pour bann gran letablisman. E yer apremidi, Minister Finans ti prezant avek bann letablisman touristik en draft propozisyon sa taks avan son lenplimantasyon Mardi prosen, swivi par kestyon. This levy is applicable only to visitors at tourism establishments and yachts, and Seychelles citizens and residents, as well as children aged 12 and below, and airline cabin crew members are exempt from this levy. Mazorite bann letablisman, lasanm in fini vann pour lannen prosenn. Alors, ki mannyer ou pou al dir sa dimoun prezan ou pe sarze ankor en pe? Parski parey in fer sorti plizyer fwa, se ki i annan ta levy ki egziste. Marine Park levy, bann National Parks levy, i egziste deza. Alors, ki mannyer prezan nou pou zistifye sa devan kliyan? Mwan, mon leksperyans pour mwan, e mon sir tou dimoun i aksepte, en rate. Ou pa kapab reste North Island 25 roupi, apre al Berjaya pey 100 roupi. Sa 3% viza. Be mon fer kalkil pour mwan, pour 5000 roupi par mwan, mwan mon pe anmas en larzan pour tourism. Mon pe fer faver anmase, mon pa travay ek lanvironnman mwan. I am disturbed when I read the last line on this regulation. Eligible guests are required by law to pay the levy. Therefore, they cannot refuse to pay. What do I do if one of my guests refuses to pay? Do I call the police? You are putting a big burden on us. Put it on the Travizory and everybody will be happy. Booking.com is not registered in Seychelles. We pay the commission for them. They're not paying VAT on it. And they are in countries where there's no tax. Ask Booking.com to pay the VAT of what they earn in Seychelles, and you have your levy. Met en biro airport apre limigrasyon, dir sa dimoun, ou'n antre tel dat, ou sorti tel dat, i fer ou 10 zour, ou a pey tan. Tyermenn Lasosyasyon bann Otelyer e Tourizm, Sybil Cardon, e reprezantan Seal Super Yacht, Alistair Meaden, i donn zot reaksyon apre sa rankont. I annan meeting ki'n ganny fer depi avan, me selman kekfwa pa tou dimoun ki ti aware of what's going on avek sa environmental tax. So ozordi, tou dimoun in koze. E nou tou nou'n agree, nou pa anvi kolekte sa tax nou menm, nou ti kontan i ganny fer atraver Travizory or different means, parey SHTA, lasosyasyon in dir depi komansman. So nou'n demann SS Payet pour retourn ver gouvernman, pour retourn avek kabinet e pour diskite pour vwar ki solisyon nou kapab trouve. It's a bit of a shock and most people are particularly upset about the way it's been proposed to us and the way they anticipate that the environmental levy is going to be collected. Swivan sa bann konsern, Minister Finans in dir ki zot pou bezwen al revwar ki mannyer sa taks pou marse avan ki zot enplimant li. Me ozordi nou ti pe vini zis pour montre zot en pe ki pou annan, ki pou egziste dan lalwa, e nou'n vwar sa rezervasyon ki ankor pe egziste avek sa lendistri. Pour nou, sa menm ki nou bezwen al rediskit ankor, pour nou regarde si le 1er out lenplimantasyon. E parey nou'n dir zot, si nou pou enplimante li le 1er out, by the end of this week, nou bezwen finaliz lalwa e nou pou fer zot okouran. Si i annan okenn diskisyon ouswa bann lamannman ki nou bezwen fer, e by the end of this week, nou pou bezwen advise zot further lo la. Dapre en evalyasyon Climate Public Investment Management resaman, in montre ki i annan bezwen pour annan plis proze ki pou ed pei adapte avek bann lefe sanzman klima. E dapre Seychelles National Determined Contribution, NDCs, an 2021, lenvestisman total pour adres sa problenm i 331 milyon dolar pour mitigasyon e 339 milyon dolar pour adaptasyon. E sa pou depan lo finansman enternasyonal e domestik. E sa rankont lo size taks lanvironnman pou dan progranm News Extra tanto apartir 9er lo SBC 2. Lezot size ki pou annan dan sa enn progranm News Extra pou vizit ki Minis responsab pour tourizm Sylvestre Radegonde in fer kot bann pti letablisman touristik e lafwar karyer ki Minister Lasante in organize pour donn sans dimoun pour aprann plis lo bann diferan profesyon e loportinite travay ki egziste dan sa minister. E pwen lensidan ki pe arive an se moman, nou'n fek ganny enformen ki lapolis an se moman pe fer en loperasyon resers pour rod de viziter ki an detres lo montanny Trwa Frer. Lapolis i an kontak avek sa de viziter par WhatsApp. E ziska prezan, se tou lenformasyon ki nou annan lo sa size. Bann zofisye prizon e zofisye lapolis in ganny sans aprann plis lo restorasyon lazistis atraver en sesyon ki servis prizon ansanm avek Liniversite Sesel in organize. Sa sesyon in konsantre lo ki mannyer pour travay avek bann kondannen dan prizon pour zot reetabli zot lekor dan lasosyete enn fwa ki zot termin zot santans. Sa sesyon de zour in fer kot Liniversite Sesel. I pa fer premye fwa ki lotorite prizon in esey enplimant progranm restorasyon lazistis pour bann kondannen kot prizon Montagne Posée. 10 an pase, ansyen sirentandan prizon ti konmans entrodwir sa progranm, me ti napa ase konesans lo sa size pour kapab enplimante. La, en group zofisye servis prizon ansanm ek bann zofisye lapolis in partisip dan en formasyon lo sa size restorasyon lazistis pour pli byen travay avek bann kondannen pour zot reetabli zot lekor dan lasosyete enn fwa ki zot termin zot santans. Sa formasyon, zisteman, in konsantre lo reabilitasyon bann kondannen atraver rekonsilyasyon avek bann viktim e osi lakominote. Anba sirentandan Msye Tirant avan. So, nou get sa prosesis, se sa fason lapros ki konman keksoz tre enportan. Me nou, nou ti annan nou plan pour konmanse dan letan kan nou ti pare pour fer li. E sa letan in arive ki nou konmans koz restorative justice, konmans koz avek nou bann stakeholders, lapolis, zidisyer, bann lezot NGOs, bann fanmir viktim, pour konmans sa prosesis restorative justice dan nou pei, wi. En kondannen ki senser, ki sa i enportan. I senser, i admet son fot, i konnen i annan bann defo, ki nou war si i pe partisipe dan progranm reabilitasyon, swa progranm 1 ou progranm 2, i annan en tandans ki pa pe repet son lofans pour li retourn dan prizon. Sa bann ki pa pe partisip byen dan progranm, zot tandans pour repet zot lofans i la. So sa i kler, nou pe war sa dan sa bann statistik 3 an, 4 an ki nou pe fer sa. Selman, we need a bit more long-term review and research lo la. Pe montre en lenpak pozitiv. Bann partisipan i dir ki zot apresye sa progranm e ekspekte ki lotorite neseser i pran aksyon e bann zofisye i met an pratik sa ki zot in aprann. Mi vreman, vreman enteresan e manifik, mon kapab dir. I en keksoz nouvo pour mwan, ki mon pa ti'n okouran. Mon, spesyalman, mon travay bokou avek kominote marmay ki servi drog. E zot bokou bann krim, letan ou gete, annan i sorti lo kominote marmay ki servi drog. So, mon pe zis swete ki prizon i kapab met sa, i kapab enplimant sa progranm, e si sa progranm i ganny enplimante, mon krwar pou annan bokou kekfwa redwir dan krim, kekfwa bann viktim osi kekfwa i ava en pe pli ouver atraver kekfwa bann krim ki'n ganny komet par zot adverser. So, yeah, it's a beautiful program. Mon swete ki nou kapab enplimant sa Sesel. En sesyon i enteresan, i keksoz ki toulezour nou pe fer, i annan keksoz nou pe fer fas avek. O final, nou a ganny en pti pe plis lide parey sa Madanm Liza, ki keksoz ki li i pe fer dan son pei laba, bann lemonn kot i pe pase, bann dan prizon ki li i pe enterakte avek, donn nou en pe leksperyans ki nou a konn en pti pe plis, ki nou kapab ganny en pti bagaz pour nou servi. Liza Mark Harris i en konsiltan avek nasyonalite sid-afriken ki'n fasilit sa formasyon kot Liniversite Sesel. Nou pran kontinyasyon bilten. Tourizm, ledikasyon ek spor i parmi bann size ki nouvo anbasader Polone pour Sesel in diskite avek Prezidan Ramkalawan. Anbasader Polone, Miroslaw Gojdź, ti prezant son bann dokiman akreditasyon avek Prezidan Ramkalawan State House bomaten. I katriyenm anbasader Polone ki ganny akredite isi e i pou baze Kenya. But in my opinion, we can then should be deeper and richer interaction, economic, especially economic interaction between our countries. And I'm really looking forward to discussing with my Chilean partners how we can improve the existing links that exist between our two countries for both countries' benefits. That's very important thing that both countries benefits, and we are looking for local partners for investment, especially hotel investment. We talk about cultural relations, twinning cities also, because we have no twinning cities with Seychelles, and other fields like education. And I think that this event can be just a stepping stone. We will talk about tourist representation in Poland, because Seychelles are very, very popular in Poland. And we have 40 million people, inhabitants, and 40 million, and half of them go abroad for holidays. And they're looking for opportunity, possibility to visit your country. Sesel ek larestan lemonn pe selebre Lazournen Enternasyonal Konservasyon Mangliye demen. Dan son mesaz pour sa lokazyon, Minis responsab pour Lanvironnman e Sanzman Klima, Flavien Joubert, in koz lo lenportans protez sa lekosistenm. Dan son mesaz, Minis Joubert i dir ki proteksyon plizyer santenn milye kilomet lakot i parmi enn bann fonksyon pli enportan lafore mangliye pour redwir lenpak sanzman klima. I osi redwir vilnerabilite bann rezyon lakot ki fourni mwayen viv pour plizyer milye dimoun, enkli bann pti leta zil ki pe devlope parey Sesel. Sa mesaz i azoute ki Sesel, koman en pti leta zil ki pe devlope, pa'n tarde pour kontribye anver proteksyon lekosistenm mangliye dan sa larsipel. Lo platform global, Sesel i angaze pour protez 100% son lafore mangliye ver 2030 atraver son National Determined Contributions, e zefor in akselere pour ariv lo sa target menm avan 2030. Lo bann dernyen mizazour, Sesel in akonpli plis ki 80% sa target e pe annan zefor pour ki plis lafore mangliye i ganny met anba proteksyon. Mesaz i osi note ki plis partner, espesyalman sorti dan sekter prive, pe vin devan pour ed gouvernman protez sa lekosistenm, avek tou dernyerman Labank Absa Sesel ek lotel Avani Resort and Spa ki'n adopte bann rezyon mangliye lo lakot. E se avek sa size ki mon pou termin bilten pour sa Mardi swar. Mersi pour ou ki'n swiv.